So, mi bereiti tak ala baladang sa Sandoro Jamaican. Wa moi peresiare. Apres moi. O la fos presi o gamoro hi wan grand tangi. Fu ala bonsai dugi uno. Plus de agu baladang sa sande willing, sande willig fu geef uit. We giga do grand tangi fu da sei den so dat en woroko kan godoro. Unomlei aben je komt voor de nog greedy. Ze zijn niet rijk, ze zijn heel arm. Wij, wel niet heel arm. Je kan de 2-3 money maar die zo ja zo. Je doet er one of them. Ja. Maar dat is maar voor je na voeren maar change zo de abi. Die gaan wel graag. En dat ik wel hoor een banquet maar dat change zo abi. Dus de lief hij op een jaar uno. En het is mooi heel mooi. Hij giwa gevoel taku de abusi wat goed is. Heel mooi, heel mooi. We gaan nu een chatles dan natuurlijk van Gwenti. We kan starten een dienst dat we poten na anu van moro heiwan. En we mag feesten dat we sabi gi sanwe feesten. Ja, sapsana feast of tabernacle want like fai sabi ulayanga fe anti moro mati. En de vijand voor na loerde mij loeren. Zo, ishi. Zo. De 4 feast of tabernacle. Praat in de Bijbel. Wel, Yoshi, na voetspan. Blijf wachten, blijf kijken. Dat Yoshi zeker dat feast of tabernacle de na Bijbel. En u verplicht alle christenkerkjes uit tak de abba genade voor Jezus. Alla denkt die de moest 4 feast of tabernacle heel groot. En if one kerk de, sane 4 de fesa van moro hewan 1 de aino opwete, gado no karde etef koda oroko. Of 2 de aino opo maar de kisa volg die biri daarom de no wan arki gado. Kopota dinsi na anu van moro hewan, aksi alasma fuluku gwena a Santa foto, dat toevallig in Suriname is het Oosten, veel luku gwena Oosten say, desmas na de na China, de mus luku gwena Western. Desmas na na Australië, de mus luku gwena North-Western. Ja, de luku gwena North-West. Hangt af beide. Maar wij wil luku gwena Oosten. Kilo. Onze vader, God over Abraham, Isaac, nanga Jacob. A machty power. Sagi u genade. Sagi une lobby, sagi unu en wijsheid. Sa sor u de geheime veng. Sa furus mano sabi en sa de no one sabi. We gigan tangi na you for blessed day disi. We gigan tangi na you for di kisa unu. Voor tek prati na one of de Santa Fesa view. Die de engelen na hemels referi ti de day. We gigan tangi tak ube de warti. In you ein. U kies genade, u kies vergeving. So we kan tek prati na de Santa na de boom commander review. So we begi lek eerste presi vergeving die Heer Israël na alasma sa wan wakana yu baka. We begi de baradanga safu sa de na fara. De baradanga safu sa euro ko tapse so tranga sa de buitenland sa de Fransay sa de na Heer grontapu e woro ko tranga so we kan hoor yu go de woro ko film op chinso money. We can do the wet for you. We beg if you bless them. Vi vergeef them en bescherm them. Tegen alle ogri. Tegen libisma vijand is hij denk if du ogri nanga uno. Nanga takuru je heeft satan. Zij zoek of du ogri nanga uno ook toe. Maar zo ik ging er aan if you man pikin zij sen kon. San dede voor de zon of Israël nanga alla trasma. Sa wan waka baka de geboden van God of Israël. We gaan grant aan je na you.
woord to no sari fu prijzen you almachtig gado. Na so we pota dins disi in you anu. En we begi visa blessi ap chinso natje. Nanga droge sa wo pot going say sana yugi na unu. We gi grantang if dati. So we begi visa thank you way say. Gi unu you licht. Soru de kibris aan view fu kapot ala de feanti view na sheng. Na so we gi prijzen na you in a name fu you man pikin Yeshaya. Make you begi onze Vader. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt verheerlijkt. Uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boos. Want van u is het koninkrijk. En de kracht en de heerlijkheid tot in alle eeuwigheid. Amen. Yero Israel. Ahaya wi gado de wan gado. E yusalobi ahaya yu gado nanga yu heri yati. Nanga yu heri sili. Nanga yu heri tranga. En dem woord disi mi ben commanderi yu dat dei disi. Sadena in yu ati. En yusaleri dem fin na yu piking. En you sataki nanga dem te you sidona in you also. En te you wakana pasi. En te you didong. En te you opo. En you sa fasi dem leki wa marki na you anu. En dem sa dena wa banti. Tapu da mindri fu you ai. En you sa skrivi dem na dem postu fu you also. En na dem portu fu you. Hallelujah. Okido. Het is mooi. Zou we doen? We gaan in een historisch betekenis voor Fesadisi. We gaan sa betekenen gamoro hewa in de deze de nou fesi ook to godoro a koninkrijk voor hemel. Tek je schrijf? Suma sap sana betekenis van Fesa voor tabernakel. Want die day, if you go naar de christenkerk, dat is taki, Jezus speaker de Fesa na kruis, want no make no wasma oordeel you voor de Fesa day, voor de nyumung, nanga den a Fesa sambe psa en karegim, trompeti, na be wan nyumung Fesa, no make sma oordeel you voor de nyumung. Nanga de san dat hij want de no boom. Of de no de moro na fossi. Wel, we gaan dat zien als het zo is. Alles no langer, maar we gaan een beetje veel lezen. Maar de Kleiman go gimme na Leviticus 23. Ja. Suma sap san afesa die ze betekent. Zuster Marlena, gaat u maar. Ik ging snel moro once maar. Ja. Dat is heel mooi. Zuster Marlena, dat kafesai betekent na herinneren die Mozes becharde bigis ma voor moto voor Egypte. En lek fau besabi. Fau sabi o telek no. Ano, Israëlita wan bek moto voor Egypte. Nee. Want tu travolkeren be kon ook toe. Een paar Egyptenaren be daar per fau, sabi. Ascrevi de bestenen gewoon af de to. Ja, want teko in Israël, alla wetsa Israël hori na wan wetman, na wan snesi, na wan Egyptenaar, na wan kana en niet je tijd, wan groep kana en niet hebben kon ook toe toch. De wan sabe draaiengi, de wan de bedraaiengi Joshua. De bedraaiengi Joshua toch. De leita kano jadek moto. Luku fala de berde fu ouro, terwijl let na tapa bok jadek moto. Nee, Joshua shweri tak no. E malu waka so far af komitu da mino ka do augri sanga mino kiru moro. Waarom? Wie weet waarom? Dus gado ne had hij dan lek van des my legio tak 12 huleris maar tak nee is niet waar. Gado op orde.
A captain van boto zei zeilen naar Israël en alle trasman naar passagiers. Klaar, dat is alles. Het is niets anders dan dat is logisch, is normaal. Maar laten we starten con lezen historisch betekenis van vissa. Barda Kleiman, gaat u maar. Leviticus 23 vers 33. En Masra ben taki gi Moses taki. Piki den piki fu Israël taki. Di fu tina feifi dei fu di fu seibi mung sa de da vissa fu tabernakel. Seibi dei langa gi Masra. Na da fosi dei usa abi wang santa koma kandra. Unomu sudu uroko tapuda dei dati. Vers 36. Seibi dei langa usa meki faya ofrandi gi Masra. Na difu aitin dei usa abi wang santa koma kandra gi usrefi. De saushi na aiti dei langa vezade. En aten fos Christus be konda ubom char ofrandi. No Christus konda ena ofrandi ba unaf cha ofrandi moro, okay? Dat is maar fu be going de kasi. Dat be pur de moro mooi corrosief ding. Lightning. Ja. En de barada of me. Ja, de barada be tak special. De say na after igi mi de weten kom. Ja. Dat de be go na in a stal. Dat de be go teka moro fat skapu zonder een mankement, zonder een henshi. Zonder een manki. Anote de wan sa eter de rebof de no. Beste viga do e for wa. Ne be giek ba. Da ifa aksi fu tsara beste kong. De sana moro shoot sambar danga sa. Sambe psanga de oferandi. Gado gridi sote. Gado es duenya ala de skapu. Sambe psanga de skapu. De ianta no skapu wan de skapu de doivi de krabita de kou. Sambe psanga de. Na wan sebi de langa des ma be meke oferandi. Sambe psanga de meti dat. Gado for nil zuchta. Gado e kirde meti e buro trowe ho. De sambe psanga. Ja, maar dat sambe psanga vlees dan. De be bona nya to kwano. De suma fos benya, we fausabi. De levita fos boteki. Dat de potisma, de weduwe, de vaderloze, de wees, dat de be gonyang, dat heer Israël benyang. Je sanga do be leru dat pe. Funo greedy. Funo srepa la hori you wang. Di gado seigi ba. Thank you trasma. Gado seigi you. Fica seigi trasma. Dus door you. Gado seigi trasma. Gado na vlaanga gi alasma een voring. Gado be leru maniri wantada. Tode na kone krek. Di gado gi seigi nos don af me is van mij. Na me. Nou we palaten. Dus dat na ba bedoeling om. Denk je dat gado be greedy. Lazy go door warada. En usa meki faya ofrandi gi Masra. Ade wan santa koma kandra en unosa du urokotapu da dei dati. Disi de dem fesa gi Masra. Disi usa kari leki santa koma kandra. Fu meki wan faya ofrandi gi Masra. Wan brong ofrandi nanga nyanya ofrandi. Wan ofrandi nanga dringi ofrandi. Ibri sanina hem dei. Sambelai, nyanyang, dringi. En te lees gemorda is je sopi, tranga sopi nanga wing, chunyo wing, ouro wing, dringi, ala de sambede. Mooi man, lees je. Vers 38. Nanga dem sabat gi Masra, nanga u presenti, nanga ala u sweri, nanga ala u free wani ofrandi disi ugi Masra. Wan belangrijk zijn ze hem sabi bardanga sa tap de fesa de disi. Elek fai sabi da. De we horen mi te takwo hoor de visa. Dat de bardanga de sabe konanga wa mooi suggestie. Dat halen we money op. Je hebt sagado a gobot eigenlijk jaren. A gobot eigenlijk na. Niemand komt met lege handen. Dat na gebod eigenlijk. No borokoi anu des ma jai hoor geboda une ko seki elektriston dom tak. Ja de was ano spoti no kisegi. No. We verteren gewoon. Awor of ununa leri de geboden. Gone even sa de priesters moest doen. Wano priesters malik van David van Paulus staki. Wano profeten malik van Paulus staki. Una de chief de profeten. Well. Dus dat is mooi.
Well, geen profeet, maar of de chief de profeet wel. Dus moet hij iets aan mij pabelen is ik fossi. Oké, gone even sa de priesters musleri. Ja, maar dat ido gone. San u musleri, want alla de festa de fu masai nom kon legi ano. In een kon droge handen. Dat nieuws maar nee je wist het niet. Ja leri. Yo leri, je in af go boroko anu na ngai futu. What happen? Wat vijf follow? Ino kol, dat maar. Sabe, ah, vijf follow dat hij bij wan heer bosu soep kono dan prei ko kot bonk na vlees. En alle wenya men samen bakken dus ano. Hypotene Steve Meyer vrij goe naar buitenland go zoek chimeita hangen. Ano was strand go zoek chimeita België. Ano dat heb zijn. Je lugu let dat pedale ko go nya wan skapu na nga sa dat pe moro mi denki lo chifo. Nga wan skapu na nou des maar dat zo hoort het. Te be paite kate go in flamboyant park. You know be kish nochi. Plus the best point yang a big boss NB bata be fadoye de you know lugu bu. Dus doe het voor God. Kom feesten ja, zo is makkelijk, is beter, is heilig, is rein. Mensen, hoe de mooi woord toe gaan trouwen, de. Sa ono musleri, singi. Bikasi, dem mofo buba voor dem priester moest hori sabi. En dem suma moest zoeken dat wet voor hem mofo. A wet, hem zoeken naar de leri maar mofo. Bikasi ade dat pele is, inotijk dus maar pele is. Maleachi 2 vers 7. Dus a wet na. Hoe weet dat ik bij maar we herhalen hier baka, maar dan sa no kon liegen handen na fesi fu mazera. Want die zafu saide. Gado saptaki abi. Gado saptaki is een kom jana Christen kerk no voor gelijk wanga de die buri dat. Uno tegi precies sa wete taki God weet dat die apu een kommer. Dat je meken inon pota zijn nere, une gebruiken zijn moro. Je kwins tulemchi. Nang apchin so tu insei da ye charen kong ye koteka wan komar dati ye slay oma komar fokolu tu kholu ye slay se mi me bay da sam misap de presto ye slay sa komar dat bumpching da ye queens tu lem chin sei da ye pot so tu geng e bi apchin so wete pepchi blaka pepchin so khambar pechin so e for la rodo e awa he resep me gi jaso da ye bon ke gen sei oktu bay charen kong. Niemand komt leeg handen. Dat we niet gezamenlijk. Dat jutara assuur, dat nasuur toch? Kan de bar ido becara pepere. Bij de we charo aan pepere. Doe me mami dok buangeng. Ja, ik wou aan pepere. Ja, mi charo aan pepere. Kan de bar light niet chafo. De gemeente ala unu bayas kapu. Was zuster en zuster Alma Chabami. Ja, pan is het toch? Kom Godoro, lees Godoro Leviticus 23. Vers 39. Zo schreef je naar die fu tina 5 day fu die fu seibimung. Te u ben klari fu kisi ala da fruktu fu da gronkaba. Dan usa hori wang fesa gi masra seibi day langa. Da fosi day sa de wang sabat. En die fu 18 day sa de wang sabat. Vers 40. Sausje, a eerste day na wan sabat, dus die na wan dubbel sabat eigenlijk. Na a laatste day na wan sabat da mus abi Santa Koma Kandra. Da fosi en na da fosi day usa chari dem taki fu bom bom bom. Dem taki fu dem palm bom. Dem taki fu de palm bom. Versiera presanga palm bom, lazy. En taki fu dem bigi bong. Nanga taki fu dem bong disi de gro na sei fu dem kriki. Dus versier nanga palm, nanga de trapbong. Bonvoeruf de bonja yo leisi sana den. Maar bonvoeruf de no dein serana. De bedena Israël. Bonvoeruf de bon lek olijf. Ana olijf fu sana era. Abuiten awan fu mede oosten sa de mek olie uiting. Nanga sana welo. De no da sana ma palm jawel. Dus we pot palm. En usanyang prei sebi de langa. Na usanyang en pray. Suma sab singi ja. Well, we pray de singi ma singi. En usanyang prei sebi de langa na fesi fu masra ugado. Daarom mi denk ik kisa schema.
Uno blessing ik doe bij dat Israël. Doe bij dat Israël dat we maar bij op kan de 500 krabita, 500 skapu. Hoe kan de want dat goes er vina. Maar ga do bless u baka Yoshi so. Yoshi so no spang. Nala da pe barda. Lees moro. Vers 41. En alla jari usahori wan fesagi masra sebi de langa. Onteng? Alla jari. Sonjari. Alla jari. Behalve Teutron Christen. Alla jari. Oké. Asade wa wet gi alla den bakaten pikin fu o. Alla de bakaten pikin de Israëlieten. Allemaal zijn wij Israëlieten. Hoe weet je dat? Huh? Fai dus op taki naar de Israëliet. Je gaat doen een DNA test. Blaka? Nee. De kan niet hebben blaka toe. Blaka na next. En ik ga een kleur. Wamang. De vloek voor de Deuteronomie 28. Na ook toe 32. Na Leviticus 26 toch? Ja. Ja. Na 32. Na Leviticus 26. No antras magron tapu de teken, als we schrijven in de Bijbel, de teken die ze achtervolgt, you, wie soort konrei go, wie soort ukuf gron tapi go, de teken die zo soort ag, you na de Israëlieten. Dus wij zijn ze. In aflopen, maar als we ja, onteng vira fesaf tabernakel na alla de trafesa. Ifu sebi mong. Vers 42. We zijn in 7e maand. A Gregorian kalender schreef tegen taku na 7e maand eigenlijk. Die kalender zou je gebruiken die na Gregorian kalender. Daarom denk ik aan september 7 in Latijns. Ze weten het. Oktober is 8. Dus na baka die de maand change a kalender. Hoe ga les dat ik ba? Dat de pot eten today bij januari, februari. Oké, ja. Tot februari is 12e maand. Ze weten het. Daarom september is 7e maand. Daarom september is 7. September is 7. En eindelijk falas masabi, wel de ones aan osabi niet erg. Uno ik gebruik a kalender sagado besori na eno. Dat na kalender. En amoro shit sani. Laas, u bij gebruik a kalender dat we met Hebrew bij falu aantak is niet waar. De Israëlieten na moe bij luku. Ido shamu. Mi denga de waka wol kudati. Yalo ne buru esmaso. Laatst nog de man zei diki de archeologen. De go fin in Israël taki. By the way, het is waar. De Israëlieten na een kalender de man bij gebruik sabe op 364 dagen. De man bij lukumo gewoon de man bij teri. Tellen alleen tellen bij do. Dat is archeologisch bewijs. As adena Bijbel ba. Maar vind je dat niet erg? Wogi archeologisch bewijs ook. Dus man kon play tof goed aan op kalender morgen uno. Oké? Nou weten we wat we hier vieren. Oké, go naar 1 Korinthe. 1 Korinthe 10. Vers 1. Godoro 5. Want als je zei dat we bij vieren, we bij vieren voor herinneren doen we motto in Egypte. Daarom de karafesafu tabernakel. Dat na tabernakel is eigenlijk Engels, Nederlands deel tak loofhutte. Wat is een hut? Wat tenti? Mi lo ba hoort dat wat tenti. Wat masanga, wat kampu, wat langa. Ja. Dus hoe hebben historisch betekenis? Die is maar voor motto of Egypte, de betaan in zo. Alanga, zo tenti. Ja, zo hutten. Je kan het zo. Zo tabernakels. Ja. Dat we herinneren aan dat. Tabernakel is een hut. Is een tent. Ja, is een oud Engels woord, ja. Ja. Dus dat we herinneren. Maar, op wat toekomstig betekenis ook toe. Dus nou wat dubbel vieren we vieren. Dat we gaan even. Ja, oudeen hemel ook toe. Dat is shit. We gaan les die dat we gaan. Maar je moet weten, en
usap taki no anya no bumora a war tu fugado dat kreses betaki di sa tambe wan ko play mafia gen taki no angre kiri to so yo sayo de sei kara sabe taki mi sa tai mektori shutito yo de do last nog de wet ma bo is taki vi fast 40 de yo de sei kara ala de sanda time ba statistic jare fu sorio mes masande de kreses tak na enough na ki de mi bu mek de berde no mek wa moy war ma Fernandes ball kreses tak no war Thomas Manoli bi fu berde wo sa dateleru taki angri no ma kiri te dai go bro kos ma so mai kat honger tepje de kat het komt wel goed oké lees ik coach sana betekenis moro 1 Corinthians 10 vers 1 moro fara brada mino wani dati uno sabi fa ala dem tatafui bendena ondro wa wolku e dem ala mala ben pasadoro da ze die resma fu bek moto na Egypte te no lees dat je no sabi te lees a verhaal gewoon en te look wa film de Witman dat je denkt dat desma be wakaina boom fire want te hier wilderness woestijn want na woestijn te look a woestijn voor Saudi-Arabië dat be boy desma song no be brondeng nee ik kan teken ja song no be brondeng nee no one song seref no be brondeng de sunanga de crossi di de waka 40 jaar in a wilderness de sunanga de crossi seref no ko ouro de no pretty next nop sanga den wan bigi wol ku be tapa song gi den te de be wakai e gi de mooi kouru presi let's start vlak hier en if he lees ja ik had ook airco aan. Ja, dan ben ik kies de mooi airco. Maar was je mooi over een airco dat je was je aan een wolk dat moro. Nummer 9, vers 15. Nadat day disi, nadat day die dan ben seti dat tabernakel, dat wolku ben tapu dat tabernakel, dat tenti fukotoigi en na mofon neti atang drape na tapu da tabernakel leki wang faya teleki mamatem Abon sabe de overdag wan bigi wol ku be de dat neti da sem wol ku dat be kotro wan pilar voor faya dus EBS hadden we die nodig dat hij moet door dat hij moet payo met money. Uno babala descendant van ons. Dus tegen wilderness in om denk je dat je in de film we los China en long baka lagadisa voor fenilosi. No. Gado e sorgo voor alla sansa wap van ons. A wansan zijn om doen om traes. Dat doe hij om doen. Te gado te ita ko nya bung ano Kentucky Fried Chicken hier. Maar bung kosant kwartel de kon a greedy om doen gewoon. Niet zeker. Awatara bita even. Awatara dis no shiti on. Moses banku an udu go in se ako shiti. Ngan so wonder. Des gadon el libu fu go pina in wilderness. En lek faisabi. Aben comes fu jana groei hein. If a monster blessi unu. En gelukkig go kampera wan presida we bigi ufon moro. Maar if gado bless wa yari sai kong en de bardanga de safu if gado blessi den tutak de anu no tai. Allemaal potwisa wan 5 golo met 5 golo mine bedoel 5 golo er voor mij navuldig het ja dan we gaan buiten de stad ergens dan we kamper daarbij voor CBD alasma teka kalender neem het goed dat je bigi boekie volop vanaf nu enough doen no maar je begrijpt ze mij dat je bigi boekie volop voor 7 dagen wie soort hoe kon je doen dan we gaan leren survive in a wilderness oké alright dan lazy go door mi brother. Nou na dat tabom de yo shitak na dat desma fu be do yo shi. Lazy go door over a wolku. Ja. 1 Corinthians 10 vers 2. Ja. En dem allemaal ben teki dopu na Moses na ini da wolku. 1 Corinthians 10 vers 1. Moro fara brada. Mino wani dati uno sabi fa ala dem tatafui bendena ondro wa wolku. En dem alamala ben pasadoro da ze. En dem alamala ben teki dopu na Moses na ini da wolku en na ini da ze. En dem alamala ben nyan da srefi ye nyanyang. En dem alamala ben dringi da srefi ye dringi. Because de be dringi fu da ye stong disi be wakana dem baka.
Sambe waka baka desma. Da ye stong disi be waka na dem baka. Dus een stone, want je stone bij waka baka desma pe de befen. Wat hij drinken? Lazy. En da stond dat die bende Christus. Alla desan dat die bij de Christus aan no Christus heeft beschermen. Christus na woord van God. En een woord na, zei je de kare een woord. Hoe je weet? Wat zei u? Ja, maar iets anders. Zei je de kare een woord. Tegado be taki da man be voer uit. Daarom de kare een woord. Tegado tak mo giu watera. Mi map ching ego giu watera. Tegado tak una vu spontaneity of fire. Christus e giu a fire. Dat kan zijn beetje dat bijna 1 watt no voor Christus brengen. 1 watt no 1 watt. Want dat brengt Christus deze refino. Maar look niet eens. Ja, je boroko actie Paulus. Om me de lang hebben brengen. Ja, zie. Afaya dat bij shine. En dat me de kandidaat bij de kandidaat 5 watt no. Maar goed. Kan de met dat me denken. Want ik was niet daar. Je begrijpt? 1 Corinthians 10 vers 5. Makado no be abi presere na nga foro voor dem. Die zo'n om vergeten ook toe. Alla de mooie zijn zou lezen te fire, want boem brengt pilaar voor vuur bij de overdag, hoe bij de mooi gedekt onder een mooi airco-wolk, like van vrouw takken. Miloba hoort hoe dat, een mooi airco-wolk. Water bij de constant, boem shoot water ook toe bij de constant. Ga je toch gaan op bij presere na nga boem voor of ding. Lees je maar. Makado no be abi presere na nga foro voor dem. Bikasi aben trowe dem na ini da woestijn. Sabe doanga dem. Bikasi aben trowe dem na ini da woestijn. Suma zap sana watra wortu futrowe. Abe kier den. Abe kier. Alla den. Behalve Toesma nomo. Allemaal. Zelf Aaron Revi. Ja? Ja, ali ben vader de na wilderness gewoon. En dan make no of the going na belofte land. Moses Revi. No, Toesma no be going. Alla de alibi na wilderness. De beer de let dape. De beer de na heer woestijn. De na Toesma no mo. No toch. Kado na kiri wale. Om ef de akir na nga ouderdom. Om ef de akir na nga tranga yesi direct sneki nya want uf de kiri. Want uf de longo de kana en niet kir de don. Om model want uf da fadongo onder grong de adoti be pretty de fadongo de nga kora. Om een model, om bijvoorbeeld de gehoorzaam worden. Maar hier toch naar ouderdom gewoon. Ja, dan want dat bebless, like Moses, naar Aaron. De naar ouderdom, maar toch de nog go. Toesma, no mo suma de Toesma. Joshua nanga. De uwa bek mo, de uwa sap van Egypte beshi eruit. De trasma, na de chinengere natuurlijk, abetak vanaf, ja. Wat naar Egypte, ja. De biggest might de moto Egypte de besa fast apres de maar want tu chinengere sa no be verstaan de gado no kier de wel maar la biggest ma ach daarom moeten wij niet ongehoorzaam zijn hè de vesa dis moest herinneren hoe a genade na machtig zijn gado abi dat is 1 tweede leer je ook tof de fout of des massa betranga je tegen eng kona Zacharia 2 vers 3 bara ido ka kona Zacharia lees in Nehemia. Ook lees Nehemia 8 toch? Iedereen kan beginnen naar Zacharia. Lees Nehemia 8. Want onuk moto in slavernij, bardangasa. Even ik kan herinneren, bo. Slavernij is niet alleen tjengeling naar anu, naar baka. Nee, je verstaat ze revede in een kooi. Dat we de in zijn. Alles maar ja zo weki. Ook moto in slavernij. Dat is smak moto in slavernij. Koos je de bigisma hoe be doet die de moto uit Babylonische slavernij onder Ezra en alle de man dat die. Koos je de be doet. Nehemia 8 vers 1. Dan nada begin fu di fu sebi mong. Die dem Israëlieten suma ben de na ini den foto. Dan da heri people ben komma kandra leki wamang na ini da strati na fesi fu da watra portu. En dem ben aksi Ezra da leri man fu chari da buku fu da wet fu Moses kom. Disi masra ben commanderi Israël. En Ezra da priester ben chari da wet kom na fesi fu da koma kandra fu dem mang nanga umang nanga ala dem suma disi ben
kan yere nanga frustang na da fosi dei fu di fu seibi mung. Dus na eerste dag voor a 7e maand. Dus maar haar kong, dus maar dat na dus maar sabe over when abigi jugu jugu na ten fu Ezra. Dat de haar contact, hey, u las furu Ezra, koleer uno. Lazy. Vers 4. En aben lazy na hem ini na fesifu da strati disi ben de na fesifu da wat rapportu begin fu mamatem teleki mindri dei na fesifu dem mansuma nanga umansuma nanga dem suma disi ben kan frustang en dem yesi fu da heri people be arki da buku fu da wet. Vers 5. Et Ezra da leri ma ben tanapuna tapu wang pri kitafra fu udu disi dem ben meki fu do da roko disi en na hem leti anu sei Matacha nanga Sema nanga Anaya nanga Uria nanga Kelika Sekaria nanga Mesulam ben tanapu. Saushi, die Ezra bij preki, Ezra snapu, dan een rechterhand, een aantal man bij snapu, een linkerhand, een aantal man bij snapu, en de bij lezen uit dat woord toe. Dat Ezra bij poeren kringi desma. Lees ik door. Vers 6. En de heri people ben si dat die Ezra ben oppo da buku. Because aben de moro hele kida heri people. En die aben oppo hem da heri people ben tanapu. Vers 7. En Ezra ben blessi masra. Da bigi gado en da heri people ben pikitaki. Amen. Amen. En dan ben oppo dem anu. En dan ben boigi dem ede. En dan ben ambegi masra nanga dem fesi na grong. En Joshua nanga bani nanga Serebia. Kelita. Azaria. Jozabat. Kanan. Pelaya nanga dem lefiti suma ben lerida people fu frustanda wet and the people ben tanapuna ini dem presi so dem ben lazy kring na ini da buku fu da wet fu ahaya and dem ben puru da tori kring fu meki dem frustang sang dem ben lazy Saushi, Ezra nanga want to tra leri man be snapu, want to na links, want to na rechts. Dat de be lazy, dat de be pure kringi ding. Dat Ezra be tak lazy voor dat krijgen. Dat be pure gide waarop like dat. Dat is daarom uno egiles zo. Daarom wat mij is doen, dat de tra mij lazy dat we pure kring. Daarom we do street preaching zoals we preken als het is Bijbels. Wat mij snapu, dat de tra mij snapu links en rechts. Dat we lazy. Dat we pure kringi ding. Want like fau sabi ano alas magadogi verstaan na wans mamo skoler you well. Dat gersi. Dat die de lazy te dat jump go na vers 13 coaches at de feni na wet moro. Die jump go vers 13. Vers 13. En de heri people ben teki den passi fu nyang en dringi en seni som nyanyang go en fu meki bigi prisiri. Because dem ben frustang dem woord toe disi dem ben taki gidem. Tei first die des maar verstaan woord toen en de teki nyanga dringi tak bulu ko nyang gezamenlijk. Uno tamoni fu go sai na snezi wenkri of go by nonsense gewoon pori gewoon. Kom go nyanga de bardanga saf mi. Dat is rechtvaardig. Mi wan man bij wan skabo to. Is veel. We bij wel dat we nyameng. Dat des maar doja. Lees verder. Vers 14. En die fu today dem fesimang fu dem tata fu da heri people ben kom makandra nanga dem priester nanga dem lefiti suma na Ezra da leri mang fu frustan dem woord toe fu da wet. Vers 15. Is je saushi? De lefite nanga om de bigisma. Den op je verstaan wat de gona leri man. Dus mek no mas makota itak. Me dat is do me oso da me kri me lees me Bijbel misrefi. Nee. Na so des ma dat na de moro donsma.
De moro donsma, de sma sai taki. Mos do ami also da misere fe lezen. Ik kan toch ook lezen? Ja, ik kan lezen, ja. Je leest hier, date ik bij lezen. No, first time next. Ga dan ik alles maar first time. Go naar de lady, maar ze inschrijf je wijs aan. Lees verder. Vers 15. En dan ben Feni wansani skrifina inida wet disi masra ben commanderi door Moses. Desma dis no best saba wet moro. Lek unu. Unga desma dis vergelijk. Yuna nga desma voor Nehemia 8. Yuna desma voor Nehemia 8. De be forgita wa her pisifa wet. Na di de leisi te lek unu. No go sha skrivita ki. Hey. Fesaf tabernakel. 7e maand. Hey. El coach sa de ontdekkers aan dat bakken. Want de be lassen door alla de vals leer sa de be leren. Na alla de traslavernij sa de be goin say. Lek unu. Leisi. En dan ben Feni wansani skrifina inida wet disi masra ben commanderi door Moses. Dati dem Israëlit suma musu libina ini pikin tenti na da fesa fu difu seibi mu. En dati dem musu skrifi en taki disi na ini ala dem foto na Jerusalem taki. Go na dem bergi en koti dem taki fu da olijfboom da olijfboom da olijfwilg da miert da palmbon nanga dem loofboom fu meki pikin tenti so leki dem beng skrifi kaba. Vers 17. So the people ben go na doro en dem beng chari dem kom en dem beng meki pikin tenti gi dem srefi. Ibiriwang na tapu da daki fu hem also. Yeshua des majana sem. Die des taki hora fesaf tabernakel mek tenti tek palam taki kong. Nee, de go de osof Israel na be de flat roof also. Yeshua modern de amo of de nyumbou de plata dakwang. Maar de also dat de be mek in Israel. Ja. Daar de go tap de dak de mek de tenti bigi vira fesa gezamenlijk. Unu na zuster lief ay jaru ko no ko vira fesa gezamenlijk. Na sem sa net hè. Yeshua. Dus is dat niet mooi? Alright dan. Dat na verleden tijd. Dat na verleden tijd. Kogo luku moro. Ja, de moro op chinso. Sadape moro. Lezen. Vers 18. En da heri koma kandra fu dem suma disi ben komo po fu katibo. Ben meki piking tenti en dem ben sidong na ini dem tenti. Because sensi dat tem fu Joshua da man pikin fu nun teleki dat day dati dem Israëlit suma no ben do so en dem ben de nanga bigi prisiri. Vers 19. En day fu day begin fu da fosi day teleki da last day dem ben leisi na ini da buku fu da wet fu gado en dem ben hori da fesa seibi day langa en na difu 18 day dem ben hori wan prisiri koma kanda soleki aben skrifi kaba. Lees je zo zien. Was er door een of andere reden vanaf Joshua teleka ten Nehemia ja so Ezra de no be hora fesa so mooi moro. Moet door een of andere reden, door nalatigheid, door vergiti en moro bigi door katibo, door a Babylonisch leren. Want in Babylon de bomgoleri boy gigi Dagon, nanga Kemash, nanga sana agadoneon. Awan sabe gofetanga kau. Ba almar a Babylon specific Babylonisch wa vrouw man, a Queen of Heaven. Estar, vou ka vergite Estar. Dat de vier in Easter gitok passen. Yeshi, dat doe ik ontdek. Maar die zijn elkaar atenti. Dat is mooi. Lees verder, mijn broeder. Go naar Zacharia 2, vers 3. Dat was je wansan. Zacharias 2, vers 3. Want als aan die op sabaka en badangasa. Une taxa voor mij kies maar vrede. Maar je moet het weten. Leksai sana de buurlanden voelen aan met de oosten. Oorlog van je na heer precies Venezuela. De smilon boeia. Dat komt ook hier. We begin te gaan. Kom maar even Christus tegen ook bijna Matthäus 24. Gaat komen.
Dat hij ook kon, dat de bribi wang, o haar plak ons review, sap tak even gwa de tante view. De tante view de ofetanga buru voor agute. Dus in veilig dat je niet eens naar de tante view. Dan na de smasa saba wet na de o haar gewoon konsma tenminste. Want smasa kon niet tenminste. Dat o haar gewoon presi ergens waar na o gados revo lei unu. Dan na dat pe o wetan intenti baka. Dat we de mooi beschermd, dat we kies alle de blessings zou de smafu bekisi in a wilderness. We kies alle de blessings dat baka. Maar uno no ondankbaarlijk ding. Dat wel. We kies alle de blessings dat de sma bekisi. Wat er nou de een probleem kan de yang Pizza Hut. Dat maar loop moro. Wallis, on Lekkies Burger. No. Zou loop moro. Dat is maar loop moro. Wang Lucky Twins en soms mij sluipen ja desa nete. Desa tak desa ongezond maar de ja nete. Desa ongezond badanga sa na uyo ki wuro ko fugo su kudresigi. En we fenengi era no span. Koshi gado bescherm wete want de vijand die voelen is er bien. Die doe je tak want toen maar de ergens ik me kan aan gewoon hier. Ergens daar para in of de savana dape. De heb alles aan de op water aan drinken. Kogo roof de want uno na Abidjan. Maar sem zan de vijand is maudu. Koshi sagado do fagado bescherm uno. Loof het te feest godora hè. Zacharia 2 vers 3. En luko, de engel die si ben taki na ngami ben gona fesi. En watra engel ben komen po fumiti hem. En a ben taki gi heb taki. Long, go taki gida jongo man disi taki. Suma salibi na ini Jerusalem soleki dem dorpo disi no abiskoto. Because si furu libi suma na nga kausa dena hem ini. Gado bless unu. Wo tang intenti. Want to go long ya. Usuma ude pe bom na nga dinamit ne bre moro. Sa des malo wa word dinamit. Dis mane ko bre dinamit moro. Dinamit ouruma. Pes mij gebruik C4 na de heat-seeking missile noem maar op de intercontinent to hem en misa de da glory na mindre voor hem. Des mas ay bartak mo de ami oso mi wan fwe det. Mino tak gado ne des na disa la obasi. Gado ne mino tak gado ne bescherm wan individu. Maar if you nou was mas attack ik lees mijn Bijbel thuis dat je lees no be lezen. Want als je leest die Bijbel thuis, je tak gado altijd worden met een bijeenkomst, niet een individu. God worden met een groep mensen, Oud en Nieuw Testament. Per een groep smade, na dat pegado de niet een individu. Dus dat individu mindset in poeren. Meestal na de takuru manier toch dat de ne wane smaushide direct van de manier takuru. In maler libi in groep gado no make hoeft aan je uwang. Dan pede kitak uno de bescherm, masra gado de voor skotu voor vuur. Loon toe aan bijeenkomst aan groep mensen dat niet een individu. Gado de wan skotu voor vuur. Loon toe uno. Misschien is het niet vuur zou kan shi. Wie weet, gado sabi kan de unie niet eens. Ik zeg kan de, weet het niet, maar het gaat daar zijn. Yoshi zo tak soms in de Bijbel ook toe. Gado de bescherm je met vuur en alma noas manesje. Of de man sa de tap wantra niveau, de man sa na kwam boem hebi vaste reinig de tempel, de wijsje de trasmanesje. Yoshi dat zo. Dus a kan tak boem voor ne shafir niet eens de pchinengre de pchinengre rein toch. De krin toch de no dotete. De lof de zonder zorgen. Minga ido tak boy, afaya this boy. Kan de. Wie? Je zal het zien. Je begrijpt. Lees het dan, lees verder. Vers 5. Masra de taki. Because misa dele que was kotu fu fire alone to him. And misa de da glory na mindre fu him. Vers 6. Esi como po en lowe go kibri fu da kondre fu da noord. Dus ons makata heeft de wani. Hoe kan lezen ala? Kogo look een voorbeeld. Dat te gado bescherm je. De wiki toe de nees kan de nees niet eens tak fire alone toe. So go na een verhaal voor a profeet voor of de biggie. Want 2 Koningen 6 vers 9. Lezen. 2 Koningen 6 vers 9. En da man fugado ben seni boskopu go na da kounu fu Israel taki. Luku bung dati you no go na so wan presi bikasi na drape dem arameer suma ben kom. De vijand die want to heiden be kofetanga de Israël te gado giu fishu no metenk batak no go dape. Lees verder. En da kounu fu Israel ben seni suma go na da presipe da man fugado ben wasko hem taki anomusugo en aben kibri hem drape en anobeng de wan
e fu tu leisi nomo. Vers 11. Fu dati ede da hati fu da konu fu Aram ben trobi tumsi abrada sani disi en aben kari hem koman en dinari kom en aben taki gi dem taki u nosa sori mi sortu wafu wide fu da konu fu Israel. Sai sei shep saja. Tegado e beschermen people. Definitief u Israel. Atendis na bede sumana desma disi. Desma fu Aram. Okay. Tegado e beschermen people. Dai sole kwa bi spione te you ala sa de mai denki. Aten sa mango set luru fu kir de Israelita. No was mano da pepe de Israelita da sole kwa spion jai verteer de mayon. Dus aten sa de mai make the wet na wet. Aten sa de mai make the wet na wet. Fu vernietig Israël. We weten het van tevoren. I don't know hoe ze tak de mij pot kanker in om even de vaccinatie na om even de nyaf doen ne vast de ne de jong. Hey ja kanker ne kies de jong. Dus als we kwa a Bijbel tegen ja. Aten sa de mij make plan fu ko vernietig uno. We saba van tevoren batak hey. A soort masamite sa de kada peno guerre. Dat ook beschermen semsan op sabaka want a Bijbel tak no news no de onderrassong. Dus you say but be no frede, say frede. Next no de frede, wanza so no say mus do no more. Hoor de ko boud alleen dat. Alleen dat. Takaru ko na sabat ala sabatun ko kasama lekker wan familie ala satra ala wiki wan lezen ko leer sab de bars masay bribile kyo. Is een wet van God. Doe dat. Na de rest, ga doe de rest. God de rest, sabat aki dat. Lees verder. En wang fu hem dinari ben taki gi hem taki no wang mi masra o kounu ma Elisa da profeti decide na in Israel de taigi da kounu fu Israel dem wortu bisi yu taki na ini yu sribi kamera. Dus de vijand die de regering van grond tap die zo goeie verbaas abeb de na verleden hoe de na toekomst. Hey, als ik de man zap taku voor vergiftig de jong. Vijf de man in jasa. Want dus maar de na get we bardes naf de no jasa jong. Atenção guau me una nga bare aqui te guau me pres go bardes manga glifo sa de no be wan yere no de kosta werkelijk op kankerin se. Ida de masere mo guau aksi tak sa jong. Ne mama tay den taki no. Want to leri man de mindere tegi ding. Ada tep saja to. De mata ki non na waf de profeti Elisha itei gaman. Dat is de vijand todo. Logisch hè? Ko kies Elisha. Ona bar da Kleiman itei gide no. De kongi Kleiman. Yes, ko te ko. Kleiman is bedoel Kleiman ja zo of wat da ook. Minus af do takken. Yo shi sa gado tak gado ne. Udaram unu ne frede. Wa man kwa mi last. Hey lut. Esa saya tak yung gutai bari na foto inga de trama da. Bu ne frede no. Eh usa de sa. Frede what? Frede what? Frede suma. Gado me frede daarom ben ik daar. Lees verder wie verder. Vers 13. En abetaki go suku PAD fu fenik fu mikang seni suma fu chari hem kom. Use ugo kisen kong. Zeker de boan kiren. En dan ben taigi hem taki luku ade na ini daton. Fu dati ede aben. En sai shi de masabala lokasi pa made. No na GPS de mauluku gewoon tut amade so wan bresi. So nata se wan app. Lazy. Fu dati ede aben seni asigo nanga asiwagi nanga wang bigi legre. Wan bigi legre nanga asiwagi. Asiwagi na tenda tim shen lek wan panster wan tank. Dat na be asiwagi so mchen. Dus na wan heer peloton wan heer religer kan de no luku bo helikopter nanga tank ko opto. Maar lazy. En den ben kom drape netitem en den ben golontu da heri foto. En die da dinari fu da man fu gado ben opo furuku mama teng en de man op weinig. Want de malon da heer foto na oso de malon tu. A heer foto. Lees verder. En aben go na doro luku wan legre nanga asi wagi tu ben kom lontu da heri foto
No, naar punt 50. En drone, Predator drone. Lazy. En hem dinari ben taki gi hem taki. He lufu u. Mi masra. Sangwisa du. Altijd want ongelooflijk want deze hè. Ere de dinari voor Elisha no. Che, akabagi udede. Fausa do. Che, luko alegre. De lonta here foto fausa do. Altijd want tu swaki beribis mau da omende. Altijd. Maar na frede. De tranga beribi wou tai tak no mi barda no nakide. Kry maar lees want tekst ga barda dis weku power en baka. Lees verder. Vers 16. En abe pikitaki no frede. Elisha tak no frede, relax. Because them suma disi denanga we de moro furu leki dem suma disi denanga dem. No de jongen maar luko tak over sa auru kel dis aben. Des masa danga unu de furu moro de Elisha na fofe ifi ma meshi tere. De man dat mi no man ter de lonta her foto en de nanga aument asi waging aument tank. Da fa ye padul des masa de nanga unu de furu moro de wan de man e shento. So si niets. De shi Elisha nanga de wan. Lees verder. Vers 17. En Elisa begi taki masra. Mi begi you opo hem ai fu akansi. En masra ben opo dem ai fu da jonge man. En aben si en luku da bergi ben furu nanga asi wagi fu faya lontu Elisa. Lees het dan lees. En Elisa ben begi taki masra mi begi you opo hem ai fu akansi. En masra ben opo dem ai fu da jonge man. En aben si en luku da bergi ben furu nanga asi wagi fu faya lonto Elisa. Wan heer leger voor engelen. Puur fire. De engelen na puur fire hè. Want er les want er de. Puur fire lonto Elisha helemaal nanga asi wagi nanga alasan. Furu omemaal moro alegre dati. De sound was vrede. Una abgong Elisha bab horu. Ano bab atendat na horu nanga spijlenboog, nanga katapult, nanga scorpion en een crossbow. Die bestudeer en een ancient art of war ook. Toen ik weer op oorlog toch. Dus misap dus. Ja. Dan Elisha tak relax. Kijk. Dan man luku. Dus una abgong. Nee. Zie maar pwan je kan er wel pwan ontigon wel leren. Want we moeten eten. Want we ergens op pwan ontigon wel. Tot daar. Ja, ontigon is goed. Want hij ontim jang. Dus next nog de vrede berangen. We hebben geen wapen. We hebben geen drone. We hebben niets. Maar alleen zij beschermen ons tijdens je F4 hoorde geboden. Voer moro ding. Macht die moro ding. Ko lees ons aan in koninkrijk. Lees je me brada. Zacharias 14 vers 16. En als het passa zo dat die iedereen die de libi abra Asadu sang. en als het passa zo dat Wat gisse we gisse. Na wilde verhalen lute verteri jadi aan tembere spang. Het gaat wat? en als het passa zo. No. Lut nou een conspiracy terrorist. Zeg de man zal op tak nonsense toch. Verzin om een soort sang. Sang? Als het passa zo. Het gaat gebeuren. Ko begi gado takushe. Hey, mi wanshi de mooi machtig gado. Me buri ben bij wanshi de mooi machtig zijn. Het gaat gebeuren. Ko shi zou gebeuren. En als het passa zo dat die iedereen die de libi abra voor alle de volken die ben come against Jerusalem. Zeg worden. Lek fau leisi. Mazarau de wan sko to fire lon to uno. Da wan groep nou kofetanga uda do dede. Israelita zowel heiden zou kofetanga uda dede. Want dan twee Israelita don toch. De ina legref de. O zaba me Israelita de in de legref de Amerika na de France man ala soort ma kofetanga egi people. Lek de Jesus mazau ta abara. De sere votak no volg gado no. Dit na toekomstig, dit na koninkrijk. Dit na koninkrijk. Lees verder. En als het passa zo dat die iedereen die de libi abra voor alle de volken die ben come against Jerusalem. Sa go ibriari voor aan begi da konu.
Ibriari. Isap taki Gog na may Gog bego. Fugo feti na nga Jerusalem toki na toekomst. Tralestra de wo gizana les fu Gog na nga may Gog. We koso dape. Ma ala den farnita kaya. Ma wanto Libya bara. Wanto smau Libya bara sambe ko feta nga people fugado. Da ala den wande no wani do have to hoor de gebouwde ook to de want to Israelita sa de asra na nga Amerika i bar taki. You know, this is not for you. This is a Bible no gide heidena. Sa de heidena do. Dem volku die ze become against Jerusalem sa go Ibriari fu am begi da konu. Ibriari do ko am begi a konu Christus. Ibriari. Ko si gewoon wande. Ibriari. Fu am begi da konu. Masra fu dem legre. En fu hori da loof hutten vissa. Alle de heiden santa over de boeman zij hoor geboden en de Israëlieten zij hoor geboden. Wie spede de alle den e haar gwen naar Jeruzalem. Alle de haar gwen naar Mount Zion. Dit is toekomstig profetie. Alle den Zacharia 14 vers 16 go onder zee. Alle den verplicht. Gadone attendat gadone die langa begi moro. Nee, niemand moet je zeggen. Het heeft actie ba. Na ben bigi. Na bigi power gado. E verplicht je voor en geboden no. En natuurlijk aan een blijdschap worden. Maar die zei go gide ongehoor samen. Ona na ja huppelend. Kademine wakamora at dat se. Voor to ki super power no sabe fu no go face. Les maar taka sap drungulut. Ja, wat dan sap mi bedring zo dat. Maar ubegales dat des massa bij de tak des zal het ook super power toch? Dat weet je toch? Want eigenlijk na zo Libisch maar de bewa krachtig de engelen eigenlijk, maar no door a sondu toekomstig ga ik kom baka. Maar lees verder. Vers 17. En als het passa zodat hij dat maar soort vissa de ook ofiri verplicht. Fuhori da loof hutten vissa. Soort vissa we horen nou. Da loof hutten vissa. Dat soort vissa de Israëlieten behoren in a wilderness naar Moses. Da loof hutten vissa. Dat soort vissa. Het is a Christus zo met een grondtap en koninkrijk tap grondtap ja. Soort vissa de heiden nog kon alle jaren kofiri. Den volku die ze become against Jerusalem sa gok Ibriari fu am begi da konu masra fu dem legere en fu hori da loof hutten vissa. You in gemeente De Deur, in gemeente Zevendag Adventist, in gemeente Stromen van Zegen. Zij die niet horen lopen te vissen? Mountain of Fire, Tabernacle of Faith en Shaking Thunders, de net Fire with it. Zij die niet horen lopen te vissen? In een span of het aan het al voelen. Jos is zo dat gaat over plek je hoeft te horen lopen te vissen. Dus zou wij doen dit naar bij je voor. Dus massa no one volging. Look us op zanga. De want ook ongehoord, maar de nek bij. Lees verder. En als het passa zo dat hij non opsa. Als het passa zo dat hij dat suma die si nosa komen op voor alle den familie voor grond tapu. Zo'n familie Israëlieten hoor. Alle den familie. Alle rassen, alle volken, alle tongen. Iedereen op aarde. Nou sabi ik betak alle wikis, maar de dek bij de rechtvaardig gewoon. Toch in de rechtvaardig maar koppers maar nek bij. Lees verder. En als het passa zo dat hij dat suma die si nosa komen op voor alle den familie voor grond tapu. Voor kom naar Jeruzalem voor aan begi da konu. Masra voor dem legere. Nou loof het even hè. Kan. Dem no sakisi alleen. Sa de no kisi. Dem no sakisi alleen. En alleen dat na blessie, echte regen. Noti ne kisi. Anders zeg je dat. Anders zeg je dat. De volkeren zijn nog aan gehoord dat tabernakel vissen aan de pchim voor 12 voelo. Want dat na Israël 12 stammen zijn aan tongo weet ik. De 12 stammen van Israël daarom na koninkrijk op om een poort. 12 poort en tap alle de 12 poort zijn schrift tap ding. Dit neem voor suma. Dat de was maar tak 12 lo na wanneer salut na ido versen die de bere spang. Dat Juno sap san piki de. Dat Juno sap san piki de. Ja. Uno versen no wane na soka do kar unukba. Wano wan gemeente sa is de versenning. Es goed te voegen op wanneer, ja. Maar uno doe dit na no. Dit na saga do kar uno. Dit is nou etniciteit, dit is nou identiteit, dit is nou ras, dit is nou geloof, dit is nou... Sade sa moro. Alla ding. Nee, dat hè? Oh, dat sorry. Nou, no go in hafu spang. Ina koninkrijk, soort vissa des ma wefi di barangasa. Love is a vissa. Behalve dat toe hè? Kau te kete wanda wogonya.
Want dan não mag dan varen. Jesaja 66. Como que alla defesa sa de befiri in het Oude Testament, sa Paulus nanga de disciple befiri, do de ina koninkrijk baka. Gado ne pure wet nooit. Nooit gado e pure wet. Lezen, gona per schrift tak voor nyumun tot nyumun. Lezen, idora? Thank you. Jesaja 66, vers 22. En da nyung hemel nanga da nyung gron tapu, disi misa meki sa tang na mi fesi. Saushi. Oude Testament defesa behori. Paulus behor defesa o lezen ook ik lezen want alles mas op de tekst dus ik ba Paulus beta ko hor defesa. Paulus tak nomo mingo 4 Pascha mingo 4 Pentecost. Das te ons matak Paulus e leri tak mek ons mano kruto yu want paskrif bakataki. Galata. Paulus tak in Galata. No, je legi Paulus. Want saushi jaso anyu hemel na anyu gro tapu sangado meki. Sa website say. En da nyung hemel nanga da nyung gron tapu disi misa meki sa tang na mi fesi. Lees. So masra de taki. En u bakateng piking nanga u nem sa tang. Vers 23. En als a passa so dat no passa so want Jezus speak de defesa na kruis. Jezus speak de defesa na kruis. Sau passa ina nyung hemel nanga nyung gron tapu dis na uru want. En als a passa so dat i voor een nyumung teleki da trawang. En voor een sabat teleki da trawang. No, de christen no tak sabat netel moro. No, na zondag doordat Jezus op haar zonde. Ano dat de taki? Ano dat de christen taki no? Me legi ding. Me de op Facebook. Buitenland, dit berdanga safuna buitenland nangala se. We legi ding. Christen no wakalota her. Grota puende leris matak unom hoor sabat moro no. We gado eko enforce en wet nanga bigi power dat tap soort day na die dat. En voor een sabat teleki da trawang. Om een soort sabat day na Bijbel? Toe toch? No, we gaan hier trassen is goed, maar nou daarover maar. Toe toch? Normaal 7 dag, nanga de feestdagen toch? Ja, toe toch? Ja toch? Normaal 7 dag van week is een sabat en de feestdagen na sabat ook toe dus. Alla sabat. De feestdays zijn lezen in Leviticus 26. Na normale wekelijkse sabat. Zou ik naar hemel laten we lezen en mooi gimme toch? En voor een sabat. Want dat is maar dat hoe vals. Hoe vals. We van ons ma. Zij horen de fessa. Na een 7 dag. Zou we horen in een perfecte hemel van God. Van is maar dat vals. Va. Doe dan. Doe dan, Ido. Broeders en zusters, doe jullie dan. Me gwa mi payere. Want de tak baka da kruis, zag. Dat even zak bato. Maar me gwa da gwa Jerusalem go firi. Pinksteren na een Oude Testament feest als de kar Pentecost. Sana 50 day baka. Pascha. Maar hij bedoelt dat. Pinksteren nou, no interessant na een Oude Testament feest day. Zo'n soort tali wat ik. Wie wat ik is nee, mag ook. Lazy. En als a passa so dat hij voor een nyumung teleki da trawang. Ja. En voor een sabat teleki da trawang. Voor een nyumung teleka tra nyumung. Paulus no tak mek no as mano krutiv de nyumu so na voor de nyumu no. En dat is een taki. Nyumung, Pinkster, Pascha, Loofhuttenfeest. Alla de geboden gado dena koninkrijk voor hemel eten. En if you ne do ding, you ne going say. Oh no. If you ne do the sandisi, no sorry. You ne going say. Is het niet zonde de bayanga de money? Lau sani. Zonde. Sa de young boy bayanga de money. Zonde toch? Mam nu maar ex da mogo seksala de meisje na de scoro. Ligek. Nou ja, no, men kerk, niemand betaalt ons dus uno de gecensured. Uno ja zo is cold, harde,
En heet de waarheid. Nee, Barry, hè? Nee, ik begrijp het goed. Bijvoorbeeld, man, om een taxo, want het is mijn Biden, het is mijn baarden tak. Nee, je moet dat niet zeggen, want het gaat tegen een staatswet. To damn met staatswet. Wat het betekent, geld dat je uno no mo. Iedereen zegt dat je naar een staatswet. Kan. Damn, staatswet. Kerk in Nepal belasting. De tijd is ingeschreven als een stichting, een religieuze stichting. Dat is Nepal belasting. Dat bijvoorbeeld de kerk die bezig naar money laundering, witwaspraktijk, witwas. Je know sap dat zijn deze. Je moet dat gaan maar van strati. Ek. Met me tegen. Doordat de kerk maakt niet uit om een miljoen op de bankrekening. Daarna kon je bewijzen waar ze het hebben. Dat bijvoorbeeld drugsdealers witwas de money via katholiek kerk. Tena denkbaar. Tena denkbaar dat bij de man dokken heel money voor alle de konderen in de tijdens de Tweede Wereldoorlog. De dokken via katholiek kerk gepot naar de Swiss bank account. History. Tot de dag van vandaag. Pablo Escobar en alle de drugsdealers naar de Sicilian mafia voor Middellandse Zee via katholieke kerk. De mij witwas de money pot in de Swiss bank account. Terwijl me ga bless me naar een miljoen. Yo show me CIVD na mi doro. Een miljoen voor. Wang. Niet prevening. Lees het al lezen. Sapsa. En voor een sabat teleki dat trouwang. Ala libisuma sa kom voor een begi. Israelita wang. Ala libisuma. Is dat met druk te pa Israelita wang? Uno eleer. Suma gado ta kumus lei. Die God of door Christus zijn hoeveel suma? Iedereen! Eén woord. Wat van iedereen om leren? Tijdens uno leren we leren de christen direct. Natuurlijk jullie, ja zeker. Wij leren de Hebrew Israëlieten ook toen zij boroko gado wet. De lijns erna. Alla de trapper dat zij bij IUIC, GMS, True Nation. Allemaal. ISUPK. Noem maar op. Allemaal. Suma? Ala libisuma sak. No. Ala libisuma. Israëlieten want. Ala libisuma. Lazy. Sa kom voor een begi na mi fesi. Alla libisma. Alle volkeren kwamen bij gado. Minuut, Israëlieten net al moro. De Israëlieten point speciaal voor soesap de na kono na priesters. Lees verder. So masra de taki. Lut beres pang. So ahaya de taki. Kan. Dat luku zou je doen, brada, sa if je hebt een vraag. Dat we horen ja.